Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rizky Sugiarto dari kelas 02 FARP 002 atau 2B. Saya ingin menampilkan video tentang penyuluhan kesehatan yang dibuat oleh kelas saya. Mari langsung saja kita lihat videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin. Kali ini kita dapat berkumpul bersama-sama di sini. Jadi kita di sini tuh mau ngadain penyuluhan. Penyuluhan tentang apa, Kak? Tentang bagaimana caranya untuk mengatasi batuk dan bersih yang benar, habis itu cuci tangan dan gosok gigi yang benar. Nah, terima kasih ya teman-teman udah mau hadir. Materi hari ini yang hadir itu berasal dari Guru Kepala Tinggi Ilmu Kesehatan Karisma Persada. Kita panggil ya pemateri hari ini yaitu Pak Alayar Salsabila dan Cornelia Siska. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman. Siang. Apa kabarnya hari ini? Baik. Sebelumnya ada yang tahu nggak sih nama kita berdua itu siapa? Tahu. Yaudah kita perkenalkan diri dulu ya. Iya. Nama saya Cornelia Siska dan teman saya Alayar Salsabila. Kami mahasiswa semester 2 dari program studi farmasi dari Stikes Karisma Persada yang berlokasi di samping Universitas Pamulang. Di sini ada yang tahu nggak di mana kampus kita? Enggak. Ya teman-teman, di sini ada yang tahu nggak sih apa itu batuk? Respon alami tubuh untuk mencegah masuknya benda asing ke dalam saluran pernapasan. Ya, jadi tadi jawaban para teman-temannya udah benar semua ya. Tepuk tangan dulu buat teman-temannya yang udah jawab. Nah, jadi batuk itu respon alami tubuh untuk mencegah masuknya benda asing ke dalam saluran nafas. Jelas kan? Jelas. Ada yang bisa ulangi nggak? Nggak usah. Nah, teman-teman di sini ada yang tahu nggak sih jenis-jenis batuk itu ada berapa? Ada dua. Nah, betul. Sekarang ada yang tahu nggak sih kedua jenis batuk itu apa? Batuk kering, jenis batuk kita ada dua, batuk berdahak dan batuk kering. Nah, iya benar, tepuk tangan dulu buat temennya. Dapat hadiah nggak? Sekarang ada yang tahu nggak bedanya batuk kering sama batuk berdahak itu apa? Kalau kering nggak ada dahak. Saya mau jawab, Kak. Iya, silakan. Ya, kalau batuk kering itu batuk yang disertai rasa gatal tetapi tidak mengeluarkan dahak. Dan kalau batuk berdahak itu ada dahaknya. Iya, betul. Jadi, batuk kering itu batuk yang disertai dengan rasa gatal tetapi tidak mengeluarkan dahak. Sedangkan batuk berdahak itu batuk yang disertai dengan dahak. Udah pada ngerti belum teman-teman? Nah, itu kan yang tadi batuk. Ada yang tahu nggak sih bersin itu apa? Hidungnya gatal. Hidungnya gatel terus Masuknya bulu ke hidung. teman-teman di sini suka ada yang batuk bersin sembarangan nggak ya? Waduh, nggak boleh diikutin ya teman-teman. Iya. Nah teman-teman, di sini kita punya video batuk dan bersin yang salah. Nah kita tonton ya bareng-bareng ya. Iya. Coy, kita main ketapus yuk. Dimulai dari aku ya. Kotak belum diisi, mari kita isi dengan isi-isian. Tidak minta huruf apa. Kotak pos belum diisi, mari kita isi dengan isi-isian. Kotak pos belum diisi, mari kita isi dengan isi-isian. Kotak pos belum diisi. Nah teman-teman, tadi itu video dari batuk dan bersin yang salah ya. Nah sekarang kita akan menampilkan bagaimana sih etika batuk dan bersin yang baik. Pada penasaran nggak? Iya. Kita tonton bareng-bareng ya. Iya. Fokus ya. Iya. Nah ini ya kita tonton. Tada.
videonya kan? Iya. Nah sekarang udah tahu kan bagaimana etika batuk yang baik itu? Udah. Sekarang masih pada mau batuk dan bersin sembarangan nggak? Saya mau tanya, kalau misalnya udah terlanjur batuk atau bersin menggunakan telapak tangan itu gimana? Terima kasih. Sama-sama. Ya pertanyaannya bagus sekali ya, tepuk tangan dulu buat temannya. Ada yang tahu nggak tuh jawabannya apa kalau udah terlanjur batuk, udah terlanjur pakai tangan tuh? Ada yang tahu nggak? Cuci tangan. Nah, jadi kalau misalkan udah terlanjur pakai tangan, jadi tangannya harus dicuci. Iya. Nah, iya betul. Nah, di sini kita akan menampilkan ya bagaimana sih etika mencuci tangan yang baik dan benar itu. Kita tonton lagi ya videonya ya. Iya. Videonya. Nah, teman-teman, selain kita menjelaskan tentang etika batuk dan bersih dan mencuci tangan, kita juga di sini akan menjelaskan tentang apa, Kak? Tentang menggosok gigi dengan baik dan benar. Nah, di sini siapa yang jarang menyikat gigi? Nah, teman-teman di sini ada yang tahu nggak sih bagaimana sih mensikat gigi yang baik dan benar itu seperti apa? Ada yang mau tahu nggak? Bener nih mau tahu? Yaudah kita lihat videonya ya. Yuk kita tonton yuk videonya yuk. Ayo. Nah, teman-teman, tadi kan udah menyaksikan videonya ya. Nanti tolong diaplikasikan lagi di rumah. Di sini ada yang mau bertanya nggak dari materi yang kita sampaikan? Udah paham semua ya?